Evet, yazıyor. Geben Sie Ihre Kinder in gute Hände. Bizim çocuğunuzu bizim güzel ellerimize bırakın gibi bir şey söylüyor. Evet. Burası çok ilginç bir yer. İstenilmeyen çocukları insanlar getiriyor, buraya bırakıyor. Şu kapağını Çek burayı. açabilir miyim? Ya çekiniyorum, açsam mı acaba? Bak ben az önce sana ne dedim? Genetik dedim, damar dedim, gelip beni buluyor dedim. Memuzin mangal. Bilenler biliyor. Bu şeytan bu kilise inşa edildiği zamanlarda rahibe yardım etmiş. Almanya'nın gerçeği de var burada. Burada Almanya'nın gerçeği yatıyor. Kiralar çok pahalı. Aptaklos yani evsizler gerçekten Almanya'da çok fazlalar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Almanya'nın kuzeyinde yer alan Lübeck şehrini gezeceğiz. Tarihi dokularıyla ve denize yakınlığıyla biliniyor. Güzel. Burası Hansestadt diye geçiyor burası da. Bu Deniz Birliği, daha önceki videolarımızı izlemeyenler izleyebilirler. Almanya'daki bu kuzeydeki Deniz Birliği'ne ait bir şehir burası da Lübeck. Onun için limanı da var. Oraları da gezeceğiz. Şu an eski şehrin girişindeyiz. Bu Diyarbakır Kalesi'nde olduğu gibi dağ kapısı gibi burası da. Holstein Doğa diye geçiyor. Burası da şehrin girişi. 2 tane kapısı var eski şehrin. Bu şehrin, Lübeck'in 2 tane eski kapısı var. Bir girişi buradan, bir tane de daha ileride duruyor. İkisini de ziyaret etmeye çalışacağız. Şimdi şehri gezmeye başlayabiliriz. Eskiden buradan giriş yapılıyordu sadece ama şu an Evet. tabii ki sadece sembolik bir şekilde duruyor. Korumuşlar. Bu arada şehrin kapısında 2 tane aslan vardı değil mi? Aynen, şu ileride 2 tane aslanımız var. Şu hemen girişte, yani bu kapıdan öncesinde 2 tane aslan var. Onlar koruyucu aslanlar. Bu şehri koruyan 2 tane aslan. Gerçi birisi uyuyor hala ama. Bayağı görkemli ama değil mi? Güzel de korunmuş. Evet. Tabii ki restore edilmiş daha önce birkaç defa. Şöyle. Ama güzel de korunmuş. Şurada sembolik olarak duran toplar da var. Sağlı sollu 2 tane var. Bu amca ne Oğlum, yapıyor kuzen? Spor yapıyor. Yayın yapıyor galiba. Aa, yayında aynen. Nee, gell, ich hab Kurs, ich brauche 11. Böyle arka tarafı da çekeyim güzel. Burası bayağı ikonik bir yer. Genelde Lübeck yazdın mı direkt burası çıkıyor. Direkt kapının girişinde hemen sağda. Baharın gelişiyle insanlar kendilerini dışarıya atmış. Görüntü alabildin mi buradan kuzen? Burası çok güzel görünüyor. Kuzen görüntü aldım ama tam güneş vuruyor, o yüzden biraz Değil mi? karanlık çıkıyor. Şöyle bir aşağı ineyim. Bu arada buradan bakıldığında binalar yamulmuş. Evet. Yamulmuş ya, 2 tanesi yamulmuş. Yamuk gözüküyor, evet. Burada bir de yazın tekne turu falan oluyor. Şimdi var mı bilmiyorum. Bir bilgin var mı kuzen? Turistler için. Burada da evet, Lübeck'te de kanallar mevcut. Birçok farklı kanal var burada da ve kanallar arasında da turlar yapılıyor. Şu an daha başlamamışlar. Daha önce sorduk. Turlar yok maalesef. Bu arada Lübeck'in bu tam da bahsedeceğim yere doğru döndüm. Ara ve dar sokakları çok meşhur. Arkada bir tane büyük bir kilise var. Oraya bence geçebiliriz. Nereden? Buradan mı geçelim? Bir şey. Nerede attın? Yani bu kadar dar yol var. İlla ki birisi oraya doğru çıkıyordur. Evet, güzel. Kiliseye doğru gidiyoruz. Evet, kiliseye doğru gidelim. Yani Lübeck'e geldik.
Tarihi dokuları falan, deniz falan dedik. Yine dar sokaklara girdik kuzen. Bu nasıl bir işti? Genetik Cizre'nin dar sokaklarında büyüyen birisi olarak genetik çekiyor abi. Bak ben az önce sana ne dedim? Genetik dedim, damar dedim, gelip beni buluyor dedim. Memuzin Mangal. Bilenler biliyor. Cizre'de yaşanmış bir aşk hikayesi. Hemen yanında Çin lokantası. Abi entegre olmuşlar. Çok iyi entegrasyon. Lübeck'in merkezi diyebileceğimiz bir yere geldik. Burası Lübeck'in merkezi meydanı sayılıyor. Sağdan mı devam edelim? Gidelim. Yine domuz eti satılıyor her zamanki gibi. Polemiğe girmeyeceğim kuzen ben. Yok polimiye girme zaten. Ya. İnsanlar linçleyecek yer arıyorlar zaten. Yok domuz etini kokladın. Bu haram. linç kültürüne alışman lazım ama. Ya adam, İçerik üretiyorsan o her türlü oluyor. adam kokladın diyor ya. Yani. Kokladın, İyi bir şey de çeksen linçleniyorsun, kötü bir şey de çeksen her türlü linçleyen insan oluyor. Ona da yapacak bir şey yok. Neyse destekleyenler en azından bizimle birlikte gezmiş olur. Kıskananlar da çatlar. Evet, kilisenin oraya geldik galiba, evet. Şöyle bayağı görkemli bir kilisesi var. 1100 yılından kalma bu kilise. Eski bir katedral, Lübeck Katedrali diye geçiyor. O zamanlar Ve kamerayı almaya çalışıyorum ama bayağı büyük. Tam Evet, sığmıyor. çok devasa ve uzun. Yani yine tam Kuzey Avrupa'nın mimarisi yine burada da belli. Bak Gotik yapılar hep yukarıya Gotik. doğru. burada da güzel bir gotik. Evet. Böyle buradan Yukarıya çekeyim. doğru uzanan yapılar mevcut. Bu arada Lübeck hakkında şöyle bir ufak bir iki bilgi daha verebiliriz. Lübeck'te 3 tane üniversite var. Bu küçük yerde 3 tane üniversite var. Biri normal üniversite, biri teknik üniversite. Bir tane de müzik üniversitesi var. Kuzen burada bir tane de şeytan figürü var. Bayağı tatlı bir şeytanmış ama. Hemen Sakalı, söyleyeyim. kuyruğu. Büyük ihtimal buradan da dilek tutuyorlardır. O kadar çok Muhtemelen. tutulmuş ki. Şimdi bu şeytanın aslında, bu şeytan figürünün bir temeli var. Esprisi bak. ne bunun? Bak şurada parmağını da tutmuşlar. Bunun niye parmağını tutmuşlar onu anlamadım ama. Bu Avrupa işte. bu şeytan bu kilise inşa edildiği zamanlarda rahibe yardım etmiş. Rahibe yardım ederken buranın bir kumarhane ve alkol ve bütün kötülüklerin yapıldığını düşündüğü bir yer olarak inşa edileceğini tahmin etmiş. Hı hı. Bundan dolayı da rahibe yardımda bulunmuş. Bu kilise tam olarak bittiğinde buranın artık bir kilise, katedral olduğunu anladıktan sonra da Taşlamış. evet. Bunun içinde bir Kürt damarı var ben söyleyeyim. Onun için şey diyorlar buna. Teufelstein diye geçiyor. Bu taşı fırlattığını, bu altında yatan taşı bu Bu taş mı? kiliseye Evet. Bayağı büyük bir fırlattığını. taşı nasıl fırlatmış? Şeytan kuzen güçlü işte. Bu kiliseye fırlatmış. Yalnız çok komik bir şeytan olmuş bu ya. Bence olmamış. Yani Sevimli bir şey. sevimli bir şey olmuş bu. Evet şurada da bak bilgileri var orada. Şimdi Thomas Mann'ın evine doğru gitmeye devam ediyoruz. Almanya'nın gerçeği de var burada. Burada Almanya'nın gerçeği yatıyor. Kiralar çok pahalı. Aptaklos yani evsizler gerçekten Almanya'da çok fazlalar. Evet. Bu da bir evsiz yatağı. Büyük ihtimal şu an dilenmeye çıkmış ve gece de buraya gelip burada Doğru. yatacak. Gecesini burada geçirecek. Her yıl
sadece Hamburg'da sanırım bu yıl 55 kişi can verdi soğuklardan Soğuktan dışarıda değil mi? yatmaktan tabii. Bu sene çok soğuk geçti zaten. Ya hem çok Eksi soğuk 15'leri geçti, bir de- gördük Tabii bir de Hamburg'da. evsiz insan sayısı çok fazla Evet. burada. Yani burada devlet onları destekliyor aslında ama onlar biraz da psikolojik sorunlar yaşadıkları için dışarıda kalmayı tercih mi ediyorlar diyeyim. Ya da aldıkları devletten aldıkları destekleri maalesef uyuşturucuya veriyorlar. Bak şurada hemen bir tane daha var ama çekme. Yani her yerdeler maalesef, Almanya'nın acı gerçeği. Nereye gidiyoruz şimdi? Ben şu an girişte bahsettiğim çok ünlü Alman yazar Thomas Mann'ın evine doğru gidiyoruz. Orası bir müze olarak kullanılıyor hala. Umarım giriş saatini yakalayabiliriz. İnşallah. Gidip bir Thomas Mann'ı doğduğu yeri görelim. Çok bilindik, dünya edebiyatına yön vermiş bir adam. Evet. Peki Lübeck'i nasıl buldun? Yani Bence- gezimiz bitmek üzere. Hamburg'dan gelen biri olarak nasıl buldun? Ya şimdi büyük şehirden küçük şehire göç etmiş. Tam tersine göçün yaşandığı bir Ters duygu göç. içerisinde. Evet. Yo bence çok güzel. Çok ciddi söylüyorum. Ben beğendim. Küçük, ne çok kalabalık ne çok sakin. Ben de beğendim. Bir de özellikle sen dedin ya çok fazla üniversite var. Öğrenci olmak isterdim burada açıkçası. Havası Kesinlikle. güzel, denizi var iyi kötü. Almanya'da denizin Tabii. olması büyük bir artı. Tabii bu Bir de küçük sahilleri olduğu var için ya. daha uygun fiyatlı restoranlar, işte kiralar falan. Kira Bence çok önemli. Kirayı uygun fiyata burada bulabiliyorsun Hamburg'a nazara. Yani Hamburg'da çok pahalıya yaşıyoruz. Onun dışında bence hava da bugün güzel. İnsanlar da bayağı dışarıda. Çok da güzel bir gezi oluyor bence. Görmek de. istediğimiz birçok yeri gördük. Şu an böyle bize bir de kilise inşaattaydı, o kötüydü. kiliseye de giremedik. Kiliseye giremedik. İşte bir şansımız, yani burada çok fazla müze var dediğim gibi. Burada şeyden deneyeceğiz. Bakın yazarın evinden deneyeceğiz. Umarım en azından oraya girebiliriz. Ama onun dışında zevkli bence. Güzel, küçük bir şehir. Dediğim gibi çok sakin değil. Yani daha Ama önce gezdiğimiz o küçük şehirlerdeki sakinlik, böyle terk edilmiş şeyi yok. Biraz şey var ama insanlar hani turizm var şu an bence. Bizim gibi böyle hava güzel diye gelip gezmeye Tabii. gezmek isteyen insanlar var. Bence bu kalabalığa biraz aldanmamak lazım yani. Ya o konuda haklısın. Hamburg'a çok yakın, bir saat uzaklıkta. Güzel küçük bir şehir. Haklısın yani, burada kesinlikle geleni çoktur buranın. Sana bir kötü haberim var. Ne? Bir tane daha kötü haberim var. İlk önce bir az kötü haberi söyle. Az kötü haber. Yanlış yolda gidiyoruz. Çok kötü ne? Kapalı mı? Bayağı uzaklaştık. Maalesef buradan dönmemiz lazım. Bizi yanlış yönlendirdi. Tamam hadi dönelim. Hadi dönelim. Evet arkadaşlar nihayet yazarımızı bulduk. Yazarın evini bulduk. Evet, Büyük uğraşlardan sonra. buraya gelmeyi çok istiyordum. Thomas Mann'ın babadan kalma evi. Thomas Mann yaklaşık 10 büyük roman ve 30'dan fazla hikaye yazmış bir adam. Babasının evi burada, kendisi de burada doğmuş. Nazi döneminde de savaşa gitme durumu olmuş. Ciddi misin? Tabii. Yani Açık mı? O da kapalı. o da kapalı. Bugün her şey Göstereyim. kapalı. Bizim yazar bu. Kendisiyle ilgili bir bilgilendirme kitapçığı alacağım. Evini çok güzel aslında müze haline getirmişler ama maalesef burayı ziyaret edemeyeceğiz. Belki bir dahakine özellikle gelmeyi çok isterim. Şimdi aklımda olan çok güzel bir yere gidelim. Tamam. Lübeck'in İstiklal Caddesi. Belediye binası böyle. Rathaus diyoruz. Bak yazıyor zaten. O da bak bayağı görkemliymiş ya. Değil mi? Yani küçük bir yer olmasına göre iyi. Bak şurada da küçük bir detay var. Çıkıntı balkon. Yani küçük bir balkona bu kadar sanat gerçekten fazla olmuş.
Buraları çek, zaten göndermiyorlar içeriye bak. Göndermiyorlar Şuralar. mı? Yok. Emin misin? Valla içeri girseydik iyi olurdu ama. Bence içerideyiz zaten yani. Şu detaylar çok tuhaf. Teorik olarak içerideyiz, evet. Şansımıza inşaata denk geldik arkadaşlar. O yüzden girişe izin verilmiyor. Burada tarihi ve güzel alanların hala kullanılıyor olması Yapacak çok bir şey güzel. yok. Oğlum bayağı acıkmışım Kuzey. Bir Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydin. Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Sosyetik adetler alacaksın domatesi böyle koyacaksın işte domates böyle yenir al. Nasıl açılıyor biliyor musun? Böyle bir ısırık alıyorsun. Ha, açıldı bak. Çekimde miyiz? Okay. Şimdi yemek molası verdik. Bir Burger Me diye bir mekana geldik. Yol üstüydü. Hiç arayıp şey yapmadık. Şansımızı deneyeceğiz. Wow. Görünüş şöyle göstereyim. Gayet lezzetli görünüyor. Bakalım tadı nasıl. Fiyatlar da bence burger'a göre iyi. Dolu, büyük. İndirimli haliyle 14 euro muydu? 12 euro muydu? O civarlarda bir şey. Zenginlik böyle bir şey. Hiç oralı olmadık. Bakmadık fiyat. O yüzden çok lezzetli. Beğendin mi? Çok Bu beğendim. arada menü hali öyle. 14 euro. Ben de her zamanki gibi et istedim. Wow. Güzel de kokuyor. Size kötü haberim var. Bir tane daha kötü haberim var. Yanlış mı geldik acaba? Yo, burası değil mi? Aa, doğru. Lübeck'in en ilginç yerindeyiz. Daha önce bunu duymadığınıza yemin edebilirim böyle bir yeri. Evet, yazıyor. Geben Sie Ihre Kinder in gute Hände. Bizim çocuğunuzu bizim güzel ellerimize bırakın gibi bir şey söylüyor. Evet. Burası çok ilginç bir yer. Göster burayı. Yapılma Zoomla amacına- burayı. Burası bir alan. O alanın bilgi verildiği yeri orası. Burada bilgi devam ediyor. Şurada çocukları bırakma yeri var. İstenilmeyen çocukları insanlar getiriyor, buraya bırakıyor. Şu kapağını Çek burayı. açabilir miyim? Ya çekiniyorum, açsam mı acaba? Aa, şey diyor, açmayın yok, diyor. açılmıyor. Hayır. Sadece bırakacağınızda açın diyor. Çünkü alarmı var. Evet. Alarm hemen çalıyor ve birileri aşağıya inip o bebeği almaya geliyorlar. Burada da öyle bir sistem yapmışlar ki insanlar sizin yüzünüzü görmesin. Yani çekinmeyin. O çocuğu bırakırken rahatlıkla buraya bırakın. Bu bir kutu, çekiyorsunuz, çocuğu oraya bırakıyorsunuz ve Yani bu çocuğu gelip sistem alıyorlar. şey için yapılmış. Yani çocuğu mesela cami gibi bir yere bırakacaksın. Köpeği var, işte ne bileyim hasta olması var, tehlikeli altında. Burada güven altında oluyor. Ben bunu daha önce görmüştüm. Açmıştım yani. İçeride böyle bir yastık gibi bir şey var. Bir de alarm sistemi var. Çocuğu koyuyorsun oraya. Kapalı kapattıktan sonra zaten alarm çalıyor. Kesinlikle burada sizi gözetleyen olmuyor ve kimliğiniz gizleniyor tamamen. kimden olduğu da belli değil zaten. Evet, bir de çocuğun içinde yani. bir tane form var. İsterseniz o formu dolduruyorsunuz. Yani 18 yaşına geldiğinde çocukla paylaşılıyor bu bilgiler. Kim olduğunuzu, ne olduğunuzu, Evet. annesini, babasını, bu tarz bilgileri oradan alabiliyorlar. Ama ilginç olan burada şimdi cami avlusuna çocuk bırakmanın bir Almanya versiyonu bu. Evet. Cami değil, kilise değil, böyle bir vakıf burası. Buradaki sistemin iyi ve kötü yanları var. Bitte schön. Alles gut. Yani bilemedim. İyi mi olmuş? Kötü mü olmuş? Ya şöyle söyleyeyim, Yani- ben iki taraflı bakalım bence önce. Çocuğu istemiyorsun, öldürebilirsin. Mesela birçok insan var çocuğunu öldürüyor ya da işte düşmesi için elinden geleni yapıyor. Ne bileyim, damlardan atlayan mı dersin, kendini bıçaklayan mı dersin. Bu onun önüne geçmiş olabilir bir nevi. Yani evet. Bir de çocuğun İstenmiyor. sağlığı açısından düşündüğünde böyle bir şey daha iyi. Zaten
bunun kuruluş amacında şey yazıyor. İstenmeyen çocukların ölümünü engellemek. Evet. Yani Bir de yaşasınlar. doğru adrese gitmelerini sağlıyor. O da Evet, var. evet. Çok ilginç. Ya, istatistik olarak bakamadık. Yok çünkü paylaşmıyorlar. Kaç insan Kaç bırakıyor, çocuk yılda bırakılıyor, evet. bırakılıyor diye. İşte dediğim Ama- gibi kişisel bilgiler saklanıyor. Ona da çok önem veriliyor. Evet, böyle. Çok değişik, insanın farklı hissettiren bir yer. Gidelim. Şuradan da atları bırakıyorsunuz. Atlar böyle, istenmeyen atları. İstenmeyen atlar. Midilliler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lübeck gezimiz burada noktalanıyor. Sizler için. Evet, gün batımı da oluyor. Baya güzel bir manzara var şu an. Evet. Açıkçası ben çok beğendim. Lübeck beğendiğim güzel bir şehir. Yazın gelsek daha bir güzel olabilir. Daha o zaman yeşil olur. denize girebiliriz. Şimdi soğuk olur muhtemelen. O yüzden hiç denemedik, gitmedik bile. Senin görüşlerin ne kızım? Bremen'i nasıl buldun? Bremen diyorum ya. Bremen nereden çıktı Bremen ya? Lübeck. Bremen bizi çağırıyor. Allah söyletiyor. Bremen bizi çağırıyor yine. Lübeck'i nasıl buldun? Bence çok şirin bir yer gerçekten. Tarihiyle, kültürüyle 1600'den fazla tarihi binanın olduğu bir küçük bir şehirden bahsediyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Gerçekten sayı çok fazla. Tarihe doymak isteyenler buraya gelebilir. Çok küçük, yürüyerek 1 saatte, 1,5 saatte tamamıyla bitirebileceğiniz bir şehir. Kanalları var. Yazın eminim ki çok güzel oluyordur burası yeşillik Muhtemelen, evet. olunca. Evet. Yemek için de o gittiğimiz burgerci gerçekten iyiydi. Gayet lezzetliydi. Performans Fiyat iyiydi performansı bence de. da iyiydi. Bir de dediğim gibi yani tarihi, bir de şey çok ilginç geldi bana, o Bebekleri bebek kutusu Bırakılan var ya. yer, evet. O bana çok ilginç geldi. Almanya'da 3-4 yerde varmış. Lübeck de onlardan birisi. Evet arkadaşlar, Tavsiye ederiz. tavsiye ederiz. Şeyi de tavsiye ederiz. Kanala abone olun, yorum yapın, beğeni atın, arkadaşlarınıza önerin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız takipte kalın. Her şey için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Güle güle. seferde görüşmek üzere. Bay bay. Ciao bella.